Kuv los qhia vim tim noj lub xeb na. Lub xeb ces koj cia li noj kiag xwb los tau. Nav vib thaj xaj lawv ib cais tau hais tias cov lub xeb no noj ntau xav mas tsau ib yam yus noj mov. Noj ntau puas ntuav thiab yog ntawd? Cov lub xeb no yus noj ntau ua rau yus tsau tau. Puas muaj foom xiam li cas rau yus lub cev? Qhov foom xiam tshaj plaws yog noj ntau ua rau yus tsau heev nyob nyuaj xwb. Qhov zoo ces yog qhov yus xav mas noj the ntau mov, noj the ntau lwm yam. Qhov zoo ces noj tau, qhov zoo ces noj ntau ces tsau thiab yom. Cov no xab laim ib nrab yog lawv cog xwb. Xab laim ib nrab yog lawv cog xwb, ho yog cov yuav ces yog cov khoom pha xwb ces. Es koj puas yuav qhia tau rab ntoo txiv lub xeb ntawd cov nplooj zoo li cas thiab rab ntoo zoo li cas na? Cov nplooj ces ntsuab ntsuab xwb yom. Cov nplooj ces nws kuj qhaib qhaib kws cov nplooj maum mib thiab. Nplooj ces qhaib kws nplooj ntoo xwb. Qhaib kws nplooj ntoo maum mib thiab, rab ntoo ces zoo yam rab ntoo thiab. Cov liab liab ntawm koj ne yog dab tsi os? Cov no yog lawv ua qhov nrog. Cov ko yog cog thiab los? Cov no yog cog thiab, cov no rab ntoo txawv rau dawb dawb no. Cov ko cog yog txi ib tug ntev ntev los? Npawg txiv, koj puas muaj lub lub xib thiab lub hov dog uas lawv tsis tau muab ua li lawm? Muaj ces tsis muab los peb saib tej thiab soj. Phau di lawv de los ces muab ua tag nrho. Tag nrho yom. Kub.